Tuni la classmate te khat thi ahi. Ziektu Crosby Haokip. Min ka kho school u thitha lang agen jing sek un, ahinla ken ka taksang ngai po. 2003 kum vel ahitai. Ka school u chu lampi sak a um ahin, keu in toh kinai talou lou ahi vang a chu, mi in dang ho toh te ding a chu anai pen tobang hi kit ahi. Min ka school u thitha lang agen u, ka taksang bilbel lou phat a chu, ka kiang a la taksang lou ahile, jan sot lam le window in dak dok in la, school a le en tang, ei tiu a. Ji phat a chu ken le et tei ding ka gu. Ka kisa bem set a, ahinla ji ni chet chun, ka imut nan ka khang lou po, ka le en thei ta po. Ahinla jan khat hi, ka khang lou a, ahile, ka loite ei thugen kha ka he dok a. Ka lupna kipan in ka tho dok in, ka lupna chunga chun, ka loite thugen ho kha ka gel gel a. Atak tak agen u ahi diam ahilou le, ei thep mai mai u ahi diam tin, keima le keima ka kidong a. Ji jo chomkhat jo chun, olchan tu vel in ka dak dok a. School lam chu ka en a. Ahile, ko thitha mu malak in, kho thim dan chu leitul le ka mu ban lou ahi. Ji jo chun, ka loite hin, ei thep mai mai u ahi hi, ka tin, ka imu kit jing a. Ajing in school ka kai a, class ka lak lai tak u, ka loite kiang ka gen ahile ei nuisan u. Akhen khat chun, la vangphat lai tak ei chu, ala vel bol ta kitang ei tiu in, ei tot u. Ahinla, thitha aum hi ti, ka loite ho chun, aum hi tin, apang chak jing u. Ji phat a chu ka lung amin thei po. Tuni tak le, en kit tei tei ding kai, tin ka lungthim in ka gel a. Ji ni a chun ka loite khat adam po. Ka oja pau kiang in phalna alan in lam in akile kit a. Ka school u hi gamlak gei ahin, thingphung lenpipi aum a. Chule, gobul lenpipi le aum bok in, jan ahung hi a, khu ahung nui ahile, thitha um in um lou le lau a lau um sek ahi. Ka loite thugen ka taksang thei lou phat a chun, avel a khatvei et kit tei tei ding ka tin, ahinla, avangpha ka hem, avangse ka hi em. Ka imut phat le ka imut tui talou sek ahi diam, khu ka he ngai pon, khu ka het sun sun le le, khovak lam ala hi sek hi. Nikhat hi bol ding ka het lou man in, jingkal matak in an ka nen, matak in school ka jon a. School ka tung ding kon in school sung le agei vel in, mi husa git ka he. Ka lungthim in kuku hile, ahi diam u o amasa pen, ka kisak le, ala tung vak thei nau e tin ka lungthim in kei le kei ka keu a. Ji phat a chu ken le, mi le tung ta chu tin ka tai tho a. Ka school lam u chu ka jon a, ahinla, school ka tung phat a chun koma ala um pon. Ji phat a chu ka lu a hai gul a khun ahung um a. Ka timul a tho hin, ka lungthim anom ta po. Ahinla bangma helou gul in ka um a. Ahile, school nung lam a pat in mi toi git ka he. Ji phat a chu ka lungthim anom jot jing a. Ji phat a chu ka homework ka bol jo nai lou te chu ka bol a. Ahile, school nung lam a husa git ka het chu room sung in ahung lut ta po. Ken le lungdong tak in window ka hong a, ka vak et ahile, pasal khat ka mun, ama chun ei nung ngat in, gamlak lam a en a. Ji pa ka mu phat a chun, pao ngam talou in ka en den a. Ka ti a kithing a. Chomkhat ti chun ka um den a. Ei nung ngat pa chu, hoi tak a ka et ahile, ka loite damlou a in lam a kile pa khat toh kipu ka sa. Ji phat a chu ken le, "Bai, ji tak a chu bang en la hi mo?" ti ka dot ahile, ahung kihei dik po. Kihei lou in ei hung donhu a, ka kiang in, "Bai, i gal a thing kikek kal a khu, bang hem khat a kijep a. Ji chu ka et ahi," atin, ji phat a chu kei le, ka pot dok a, a kiang in ka va che in, a kiang a ka va ding a. A kiang a ka ding chun, anamse mama jing a. Ganthi ui gim anam a. Ji phat a chu ken le, a kiang a, "Bai, ji ganthi ui lak a la ding chu namse la sa po mo, hung o room sung in lut tai ti," ka ti ahile, anom in ji phat a chu room sung in ka lut u. Ahinla, classroom sung a ka lut jou un le ganthi ui gim chu anam nalai a. Ka lungthim a chun, abang ganthi ui le he, anamse na lom lom e ka tin, ka room sung u chu ka en vel a, ahinla bangma ka mu po. Ka loipa kiang lam a ka kikhin nai ahile, anamse deu deu jing a. Ji phat a chu ka lungthim anom ta po. Jiphat a chu ka loipa ading doh a, window kipat in gamlak lam a en kit a. Ka loipa chu mihing ahilou ding ka gingmo ta. Ka gingmo phat chun ka launa akibelap deu deu a. Ka classroom sung u la namse deu deu jing ta. Jiphat chu kei le agu ka jam doh di ka gu. Olcha ka vak kinung ahi ahile, ka loipa chu ahung kihei a. Ahile, ji lai tak a ka thilmu chu taksang hak tak ahi. Amit amai akam anak umlou, amai bei ala hi dan ahi. Jiphat a chu kei le ka kikou a, "Henu, henu," tin kap pumpum in khosung lam ka del a. In ka tung ding kon in ka ojapa un ei hung del lut a. Ka kiang a, "Bangti school chuti ni school kai a che le hem? Tuni la classmate teu khat athi jeh a school chuti kipong kha la," ei hung ti. Ji lai tak a chun ka chop mang louna neocha ahi. Jiphat chu kei le kin a kin in ka kisa. Mithi in a ka che ahile, school a ka kimupi pa chu ala hi. Gamlak a chena a thing in alu avei khak pik jeh a thi hi dan ala hi. Jini kipat a chun ka chang in school kai din ka che kha tapoi. Chule school dak 8 ding kon chok le ka che sek ahitai.